A kì í joyè ẹnu ọ̀nà kalẹ́. Ìjó nítumọ̀ kan sí ọ bí? Kò nítumọ̀ sí àbí? Kò burú. Ṣùgbọ́n gbọ́ ọ, rí ipò dúró sójú kan. Ṣó ráyé tó rí yìí? Kò ṣeé dúró wò. Bó ṣe ń lọ, òun là ń tẹ̀lé. Àkókò tó sì ríhun, ìyẹn náà ò dúró dẹnìkan. Fún di èyí, mọ́ dúró sójú kan o. Tó bá jẹ́ pẹ́sẹ̀ kan ló lè gbé lójúmọ́, gbé e kó o sì tẹ̀sọ́wọ́ wájú. Ó ti yé ọba ọ̀hún, gbé e yẹ̀wò tó o bá ráyè. Adéwálé ló kọ mí o, Àyànbọ̀dé sì ló kọ bàbá tó bí lọ́mọ. Ire o.